Buhaima, Parmiguata, Sadarion, Marede Mahita Sian Bukwede, 100 onom, ayat Parjulu 2 dohot onom. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Sian sion si tuan ni hinadenggan marsinodang debata, saya narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonoddo didok Jahoba, usehonoku maaek tu akan namauas dohot akasunge tu namahiyang. Usehonoku matututod diku tu pinapormuna nuaing jala pasupasuku tu pinoparmu sugot. Jahoba do debata jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma kapelian pestai sahat rodi akataduk nilanggatan. Haleluya. Haleluya.
Ale Tuhan Yesus, hudok kami mauleate Tuho, sian nasa rohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot kami di jo ho tusi. Saya suruh matodi perbadia tu rohanami, asa tong partohpot kami ho hangulon nami, asa lohot tuho kami marhite-hite haporseon nasitong, jala asa toktong halason kami pasangapon guarmu, na terpuji rodi saliling nililingna. Amin. Tangihon mapatik ne debata, ima ulon ni apostel bidudua ayat 38. Alai di doksi Petrus matunasida, paubahamu marohamuna, dungi padidihon hamu maganup hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus, bahen hasesaan ni dosa muna, asa di jalo hamu si leon lehoni, ima todi perbadiai, ido sahatna, atong rap manggidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon nahombar tu patikni. Amin. Topoti madosata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami dadi bodoh gicang, pergogo naso hatudosan, perdengkan bahasa doho, jala rodi saliling nililing na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ai jojo do hami mardosa marada pokko, jala jojo do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalasion nami, dihatam ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasion mi, unang alang asini roham, saya urupi mahami,
Ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesean ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, aleda daholan taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon madi debata ana digicang. Amin. Tangihon ma hatani debata, turpuk epistel di pesta paduahon, perningotan ari hasasaor nito di perbadiaon. Na tersurat di 2 Musa biddu 20 tolu, ayat na parjolo rodi palimahon, mersikat soring mahita. Dang jadi pararatomu barita gagap, jala unang paherbang tanganmu rap dohot perjahat, gabe sitidakon hageduhon. Dan jadi payhutonmu tahir torop laong menjahati, jaladang jadi parpangmuluan bang hata bada, manang manolopi hata torop lau papeolhon uhum. Napo gospe, dang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo jupang holom boni musum, manang halo denalilu, ikon mulak tagihononmu tulibana. Molo di daho halo deni halak na makigiyun ho madate di bayan soratna, dang jadi pasobomu peak, ikon paheomu doi rap dohot binuanna. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Go
Jala tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon nidongata saha porseon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon isti Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, natu maon nabernit, di panguhuman selatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinorsilang, natu atu banotorun di tano, namulak mengolu di ari patoluhon, nama naik susurgo, laudul di siang di bata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, disima iban apai mamolok sugotu tanoon, manguhumi halakna mengulu dohot damate, au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pane halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namado, mulak mengulu dosogot dagini halak mama, dohot dihanguluan nasora sudah, amin. Kor Nazaret diuduti muse kor Maranatha.
Sunggul-sunggul, Naparjolo, Sadarion, Senin, sia Juni 2025, ima pesta paduahon hasasaor nito di perbadia, doho topik, to di perbadia napai baruhon, di pasu-pasu tuhatama hita. Napaduahon, asareta mahita maddohoti pertangyangan wik di hari Rabu, 10 Juni 2025, dohot di hari Kamis 12 Juni 2025. Diakawik napatupahon dohot nama jabui nunga diwartahon di garejata natoari toktong mata ingot maddohotisa. Songoni ma sunggul-sunggul tuhita. Kor seksi perempuan.
Ngameni dia batana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hina holongan ni Tuhata dihamuau inanami amanami ita saluhutna na punguna yang dison. Selamat hari Pentakostama dihamu saluhutna. Shalom. Horas. Tajakum mahatani Tuhata nama makulingi hita di pesta padua ho parningotan di hari hasasar ni tod di perbadia sadarion tersurat di buku Titus bidutulu ayat sada sahatu ayat walu. Titus bidutulu ayat sada sahatu ayat walu songonoma didok disi paingok manasida asa marohana uduk mangului panggonggomi na mga rajay uhut ringgas tunasa ulaw na dinggan unang masi isahidongan manang natokar naing maparohana labok paroha pangadju di saluhut talak ay dohod dohita na julo akanaoto na tuis na lilu pinarhatuban ni ragam ni hisap-hisap doho sakap-sakap taulahod doha jahatod doho late-late akahagigiyad dohita jala masihosoman alay disima tarida habasao dohot habasaro ni debata si paluahita dada ala ni ulaw tahatigoran ubah na di paluay bana hita tungsian asini rohana do marhite-hite padidio pangulah yot tubu do marhite-hite tod di porbadia na pay baruhoni naong niuseon na itu hita buas marhite-hite Jesus Kristus si paluay asagabitigor hita binahen ni asini rohana jala sitian hangulua sang lilingna mangihutton pakirimoni hapos addo hatai jala naing magomos hati dakonom munai di pangidorohaku asa nasida naung gabe porsea di debata maka padotton akaulaun nadinggan ima nauli jala hasea di jolma asa nasida naungga be porsea di debata maka padutton akaulaun nadinggan ima nauli jala hasea di jolma songonima sahat ni turpuhi kamang dua kainang takasdo dia tusi huriata HKBP habal gaun ni ari hasasaur ni todi porbadion ido bay pola gabe 2 hali tapes tahun tapatupa parningotan di hari hasasaur ni todi porbadion alay memang molo tapamanat di partikianon di partikian na pudiot tahe hiraholan HKBP secara organisasi mana mangatusi habal gaun ni ari parningotan di hasasar ni tod di perbadiau alai molo HKBP secara organisme secara ruas termasuk perhelado pe dangapala songonibe habal gaun ni ulau ni dieto tarida doi nang di harorota di bagasan obason jala ala songoni di ganu huria gabeolo mahira pembenaranon adi huriani ala kape songonido gabe songoni rupani ala yang go di huriata di pertahato ni memang macayar gadoi belgadoi ari upah 2 hari di pestahon ramukin taguari ibana ari pesta
Ubay dang pola gudang naro, aladang tabay na tong mangan. Ay marpeste biasanya kumangat dukan. Pikirat to may tujulanon. Na marguar pesta peduahon berarti rak mangam may tadi sonat to. Ay pe argado persekutuan nasongoni. Alani gabiadong do paddo harupani halak naro di pesta peduahon ima aka hasuto bolom may dihuriai. Kita mohon